Amen. Halleluiah. Lungdam a ngei Topa na tuni March kha ni 2, 2025 nipi masate nuamten dawnsak thei hong zangsak thei manin Topa tungah thakin lungdam ko masa hang. Amen. Tuni na i lawmte pawlkhat damlohna tuamtuam ahi zongin vai tuamtuamte hong kikhawm thei lote zong thungetna i phawk a, Topa in amaute omna ciat ama hoihna tungtuamsak henla, ama hehpihna tungtuamsak ngiat ta hen. Lungdam mahmah hang. Tuni in ah Topa in ah ei a kikhawm thei teng Topa in ah thupha hong pian tha ngah takin ah phatna biakpiakna sungah nuamten hong zang. Amah Kha Siangtho, Topa Kha Siangtho te lai zong hong ompih in ah suakta nuamsa in ah tuni in ah hun pha un i zat khit banah tu-in Pasian kammal tawh khatvei tha la khawm thei dingin ah hun pha un i khat i ngah kik man Topa tungah lungdam hang. Hun tam lo khat, hun tomno Topa kammal tawh tha la khawm ding a, tuni in ah Topa kammalte kikhawm khawm ding a, i biak Pasian, a nungta Pasian i Topa Jesu nungta in amah zan ni tuni kikhel ngei lo a, sihna pan a thokik a i Topa, amah simlawite in to dang Pasian dang nei lo a, tuni in ama na se, ama na, tuni in ah ama deihna bang a nungta, ama sawlna bang a kalsuan, ama nungzui, ama khekhap a tawn, ama hong hilh, ama hong gen bang a gamta a nungta ding eite man tuni in ah lungkia loin, thanem loin, thasia loin tuni in ah bangbang piang ta se leh Topa deih a nungta kalsuante man tuni in ah i Topa in hong nusia lo a, hong taisan lo a, eite tawh hong omkhawm tawntung i biak Pasian, tua i Topa Jesu Khrist pahtawi khawm in khatvei khutte ben Halleluiah ci-in Topa i pahtawi khawm ding. Khat, nih, thum. Halleluiah, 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 praise the Lord. I Topa minthanna le vangliatna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tuni in ah sihna pan a thokik, zan ni tuni a kikhel lo i tua i Topa Jesu Khrist tuni a i pahtawi hi. Ama kammal tawh khatvei thasan khawmin khatvei kikum khawm dih manin, ama Kha Siangtho in Topa in eite lai zong om a, i gen ding thu le la, a gen ding kei mahmah zong zang ngai mite ding Topa in ah a lamdang lungsim kha mite hong ngiat a, ama hoihnate i muh ngiat ding khatvei lungsim ki-ap khawm, Topa lamah khatvei ki-ap khawm ding a, i lungsim kha mite hong khian Topa lamah ngai in khatvei Topa lamah ki-ap khawm in thu ngen khawm ding a. Amen. Nuam ung Topa, lungdam ung tuni takin ah nangmah hoihna lamdangte musak banah tuni in ah Topa nangmah na nungta, zan ni tuni kikhel ngei kei a, na Kha Siangtho in kote nong ompih, kote sungah nong teng hi. Tuni na nungta na kammal Topa, aw, lang nih hiam namsau sang hiam zaw a, mihingte gu le tang pai le da khentel thei na kammal hi a, van le lei mangthang in ni khat ni ciang bei mah ta se, a bei ngei lo ding kammal tuni in ah nangmah thu nangmah kammal ka gen ding Topa nangman keimah gen ding Tapa nuntakna muk le kamte sathau nel inla, a za ngai mite ahi zong Topa lungsim kha mit kihonna hong sak in, nangmah thu telna, nangmah lamah kikhelna, nangmah lamah Topa nangmah hoihnate lamdangte ka muh, a muh ngiatna ding hong sak in ci-in, hun le vai ka nuntakna khempeuh na Kha Siangtho in hong makaih ding un in, ka Gumpa ka Topa Nazareth khuami Jesu Khrist na min suang thu ngen in, hun le vai khempeuh Topa na khut sungah kong ki-ap hi. Amen. Khutte pen Topa pahtawi khawm ding hi. Praise the Lord, praise the Lord. Khai le nuam a ngei tuni in ah Pasian kammal tawh i pai Topa ding a, tuni in i gen nop, i kikup nop thu ahih leh Pasian khat bek om a, Pasian le mihingte kikal ah Pasian tawh kilemsak khat bek om a, tua in ah Topa Jesu Khrist khat bek om hi ci. Pasian khat bek om a, Pasian le mite hong kilemsak tua Topa Jesu Khrist khat bek a om hi ci. Sek Timote masa a lian 2 a neu 5 pan 6 en suk dih ni. Timote masa a lian 2 a neu 5 pan 6. Bang hang hiam cih leh Pasian khat bek om a, Pasian le mite hong kilemsak kik thei Khrist Jesu khat bek om hi. Mi khempeuh a tankhia dingin tua Jesu hong kipia tawm a, a hun lian laitakin a hong kipiakna pen Pasian in mi khempeuh a hotkhiat nopna thu a kilatna ahi hi. I sim Pasian kammal Topan i tancian thupha hong piaksak ta hen. Hih lai munah tuni-in ah hih Pasian kammal tawh kikumkhawm nuam hi hang. I thulu in ah bang hiam cih leh Pasian khat bek om, Pasian le mite hong kilemsak kik thei Jesu Khrist khat bek a om hi ci. Tuni-in ah i thulu ahi hi. Hih Pasian kammal. Bang hangin ah hih lai munah pawlkhatte in ah Pasian khat bek om ahih leh Jesu pen a tuam, Pa a tuam ahi ding hiam, ci-a ngaihsun zong om kha ding hi. Tuni-in ah tua thu tawh kisai Pasian khat bek om in, tua leh Jesu pen a tuam maw, Pa a tuam a om maw, amah a tuam tuak maw cih tuni-in ah kikumkhawm ding hi hang. Hih lai munah i theih gige dingin ah bang om hiam cih leh, hih lai munah Pasian khat bek om hi photphot ahi ve. Amen. Praise the Lord. Pasian khat bek om a, Pasian le mite hong kilemsak kik thei ding pen Topa Jesu Khrist khat bek om hi, ci ahi ve. Tua manin Pasian khat bek om ahih manin, tua Pasian khat bek om pen a masa i tel ding kisam ahi ve. Praise the Lord. Lai Siangtho sungah Piancil panin en to lehang, hi ta leh Pasian in Israel mite a kaihkhiat laitakin bang ci? Pasian in amah khat bek a kigen tawntung. Tuni-in ah Jesu pen bang hangin ah a tuam a hiam, a tuam hi lo hiam, Pa a tuam hiam, Pasian a tuam hiam cih tuni-in ah i kikumkhawm nuam hi hang. Pasian khat bek om ahih manin tua Pasian tawh hong kilem kiksak thei dingin ah Topa Jesu Khrist khat bek om hi ci. Mi khempeuh a hun lianin bang ci, neu 6na, mi khempeuh a tankhia dingin tua Jesu hong kipia tawm a, a hun lian laitakin a hong kipiakna pen Pasian mi khempeuh hotkhiat nopna thu a kilatna hi hi ci. Praise the Lord. Amen. Pasian i cih pen kha hi a, amah in pen ama hihna tawh eite hong tankhia thei lo hi. Hong tatkhiat theihna dingin amah pen mi bangin hong piang kul hi. Praise the Lord. Amen. Mi bangin hong pian phot tak ciangin amah in mihing hihna khempeuh hong nei hi. Pasian pen hih lai munah Pasian khat bek ahih manin tua Pasian tungah a dang om nawn lo. Pasian a dang zong om nawn lo a, tua leh tu hih lai munah i muh dingin ah kua le kua kilem nading ci. Pasian le mihingte kikal ahi ve. Pasian le mite hong kilemsak ding ci ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian hih lai munah i theih gige ding bai ta leh Paul in bang na ci? Pasian khat bek ci photphot ahi ve. Pasian khat bek om ahih manin tua khat bek le mihingte kikal ahi ve, tua i piahtana i buaina. Ahi na. Tua manin Jesu pen tua le Pasian a tuam a, Jesu a tuam a hiam? Hi het lo hi. Tua man Pasian tawh hong kilemsak kik thei dingin Pasian mahmah mi bangin hong piangin, mi bangin hong pianna tungtawnin amah pen mihing mah hong hi ahi ve. Ahi na, tua mihing hihna tawh Pasian mahmah in bang ci? Mihing bangin hong kinei ahi ve. Mihing taktak pen i theih dingin ah Jesu bek om ahi ve. Maw? A man taktak Pasian in Adam a bawl laitakin ah mi amah pen mawh nei lo, khelhna nei lo. Maw? Ahih manin ah amah pen mi masa penpen ahi ve. Ahi zong Adam hong mawh takte, hong khelh takte bang ci? Mi mawh ahih manin Amah pen a kipiangsak masa mi ahih zenzen hangin amah pen mihing hi nawn lo suak ahi ve. Ahi zongin a man kan ci nei, a man taktak Adam dana mawhna nei het lo, a mawh ngei lo, a mawh ngiat lo, mawhna bang lo mi taktak pen Jesu bek om ahi ve. Adam a mawh khit takte. Tua manin nang le kei zong Jesu tawh i kibat theihna ni mihing taktak, mi man kan mawhna nei lo mihing i cih pen Jesu bek om ahi ve. Adam a mawh lo, a khial lo hi zenzen le nang le kei pen mi man kan mi taktakte ding ahi ve. Ahi zong mawh i hih man, khial i hih man, ei pen mi mawh mi khial i hih manin Pasian tawh kigamla, Pasian tawh kipawl thei nawn lo. Mi mawh hi khin ta. Tua man Pasian tawh kipawl kik thei ding, Pasian tawh kilem kiksak thei ding taktak pen, mi taktak pen kua hiam cih leh Jesu bek om ahi ve. Amen. Tua Jesu pen bang Pasian in Adam nihna ci ve. Adam nihna hong pai Pasian Topa ci ve tua Jesu pen. Tua manin ah Jesu bek in ah nang le kei hong kilemsak kik, Pasian tawh kilem kiksak thei ahi ve. Bang hang? Jesu pen mi taktak, mawhna nei lo, mawhna bang lo, mi taktak ahih manin amah bek in eite hong kilem kiksak thei. Bang hangin mawhna nei lo? Amah tua leh Jesu pen mi a tuam maw? Pasian a tuam maw? Jesu a tuam maw? Tuni-in ah i theih ding in ah, Pasian taktak ahi, mi banga hong pianna in ah bang ci? Tua Jesu sungah Pasian hihna la om ei, mihing hihna la om ei. Tua man tua Pasian pen mihing taktak hong hih manin, amah mi ahih manin, amah bek in ah ei mi mawh mi khial, nang le kei pen tua Jesu in, tua mi Jesu in mi mawh mi khial ah i om kim lai, a mawh lo, a khial lo a hong bawl, Pasian tawh kilem kiksak thei ding, Pasian in hong san theih nadingin ah amah in eite Pasian kiang hong tun kik thei bek ahi ve. Tua man Jesu pen a tuam, Pasian a tuam, Pa a tuam ci om lo a, tua Pasian mahmah pen amah mi banga hong piang in ah, amah mah mihing hong hi in ah, amah mah in mi khial mi mawhte pen, nang le kei pen mihing hi nawn lo hi ve. Mi khial mi mawh i hihna panin amah mah in mi hi ci ei, midik hi ci ei, mi mawh hi nawn lo. Pasian in hong bawl, a bawl cil lai-a Adam a khial lo mi taktak pen tua bangah i hih kik theihna dinga Pasian in amah mah Jesu mi banga hong piang in amah mah in a bawlsa mite, a bawlsa Adam suan le khak khempeuhte lei a manthang ding, a siat ding, a bei ding deih loin hih a bawlsa mihingte pen Pasian in a nuntak tawntung theihna dingin, nuntak tawntungna a neih theihna dingin amah mah pen mihing hong hi kik tawm ahi ve. Tua hi ciangah i pianzia taktak pen Adam hi nawn loin, Adam pen na khial ahih man i pianzia taktak pen i theih nop leh Jesu en ding a. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. A telsiam Topa in malkim khat ciat thupha pia hen. Praise the Lord. Hallelujah. Tua ahih manin tuni tak i gen nop in bang, mihing pianzia, mihing dan, mihing taktak kua hiam cih leh Jesu bek om ahi ve. Mihing mankan, mi man, mi thuman, Pasian in a bawl cil, Adam a sun taktak pen Jesu bek om ahi ve. Tua man a bawl cil Adam banga mawhna nei lo, mawhna bawng lo, Pasian lim le mel sun a a bawl Adam pen a mawh takteh Mi hi nawn lo ahi ve. Bang hang? A khial khin ta. Tua man Pasian in tua a bawlsa mihingte, a bawlsa tua Adam, maw taw, a suan a khak khempeuh a bei ding deih loin tua pen bang a lak kik theih nadingin, nuntak tawntungna a ngah theih nadingin amah mah tua Adam munah hong pom ahi ve. Amah mah tua Adam a bawlcil mipa a, amah mah hong kihi kik in ah, amah in tua a bawl a khialsa mi khempeuh pen nuntak tawntungna a neih kik theih nadingin, a bawlcil lai mah bangin mawh lo khial lo amah tawh, maw taw, Pasian in innkuan khat a kipawlkhawm a om kik theih nadingin ah, amah mah in tua mimawh mikhial khempeuh a tatkhiat, a tatkhiat kik, a hotkhiat kik theih nadingin amah mah pen bang mihing bangin hong piang tawm ahi. Amen. Praise the Lord. Tua mihing banga hong piantawmna hangin ah bang ci? Amah mah in ah hih a khial mihingte le Pasian kikal ah kilemna hong tun kik ahi ve. Tua manin ah, den a i gen sa mah bangin Pasian a tuam a om, Jesu a tuam ci zenzen lo a, Jesu in ah amah in bang ci? Mihing khempeuh ni tawp ni dongin a hotkhiat theih, a tat kik, Pasian kiang a tun kik masiah mi khempeuh amah in a sisan tawh tankhia, amah mi khempeuh gupna ni hong pai kik dongin lungdamna gospel a sisan, a luangkhia sisan in nasepna khempeuh leitung bei dong, maw taw, ni tawp ni thukhen ni, ma thukhen ni dongin na khempeuh ah hotkhiatna a ngah ding mi khempeuh, tatkhiatna a ngah ding mi khempeuh a hotkhiat tawp ni dongin Jesu in amah pen palaiza sem ahi ve. I tel gige dingin ah, tapa hihna tawh amah in, maw taw, Pasian le mihingte kikal ah palai sem tawntung ahi ve. Tuni dong mah amah in nang le kei a dinga Pasian kiang thumsak. Bang hang? Pasian hi lo maw leh? Hi lua, ahi zong Pasian hihna zah zang lo. Amah in nang le kei pen ni tawp ni donga, maw taw, hong hotkhiat ni dong a tun ni ma tengin, ma dong, maw taw, Pasian hihna zah zang lo in ah, bang hihna zah zang? Pasian tawh za kikim lo. Amah in, maw taw, nang le kei tangah hong ding tawntung ahi ve. Nang le kei tangah hong thumsak tawntung ahi ve. Tua manin ah, ama nasepna pen palai nasep ahi ve. Ni tawp ni, ni bei ma dong. Hi mah le amah pen i theih gige dingin ah Pasian mah ahi ve. Maw taw, Pasian lah hi, mihing lah hi i cih tua hang ahi ve. Tua manin ah, ni tawp ni a cin ni dongin amah in bang ci? Mi khempeuh Pasian kiang a tut ni dong, a hot, Pasian kiangah a kilem, a kaih mah dongin ah, maw taw, amah in bang za zang? Tapa hihna za, mihing hihna za, palai za zang ahi ve. Tua hang mah amah in bang ci? Lai Siangtho sungah amah in kei Pasian hi, hong bia un, ci het lo ahi ve. Ahi na, a tawntungah amah in Pasian hihna pulak ahi ve. A nungta Pasian khat amah in, maw taw, gen tawntung ahi ve. Maw, kei le ka Pa pum khat, maw taw, Pasian vangliatna pia tawntung ahi, Pasian minthanna pia tawntung ahi ve. Ahi na, tua manin a tawntungah amah in, maw taw, hih nasep a zawh masiah amah pen bang? Tapa hihna za, palai hihna za sem tawntung ahi ve. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tua manin amah mihing i tel gige ding in ah bang? Jesu pen Pasian lah hi, mihing lah hi ahi ve. Mihing bek hi, Pasian Inn pen mihing hong honkhia thei lo ahi ve. Pasian i cih pen kha ahih manin tua Kha Siangtho in ah hong honkhia thei lo ahi ve. A hotkhiat theihna dinga mihing hong suah phot kul. Si le sa nei a, maw taw, amah eite dinmun ah, maw, hong om theihna dinga mihing hong hih phot kul ahi ve. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin ah Hebru a lian 2 a neu 17na sungah en lehang, Hebru a lian 2 a neu 17na sungah, tua ahih manin mihingte mawhna a kimaisak theihna dingin Pasian na a sepna ah mite a dingin hehpihna le cihtakna tawh siampi lianpen a suah theihna dingin a sanggamte tawh a kibangin mihing lim a hong puak ding a kisam ahi hi, ci hi ve. Aina, Pasian tawh i kilem theihna dingin Pasian zia khempeuh, Pasian dan khempeuh a sep theihna dingin, maw taw, eite tanga sem dinga amah pen bang na khempeuh ah, ci ahi ve hiah. Hebru a lian 2 a neu 17na bang ci? Pasian thu tawh kisai, Pasian nasep khempeuh, Pasian tawh kizop theihna dinga amah in mihing mah sut kul, siampi na sep theihna dinga eite tang dinga, maw taw, na khempeuh ah ei dinmun, ei zau, maw taw, eite tawh, eite tang dinga, mihingte Pasian tawh kilem theihna dinga, mi khempeuh tang dinga nasep theihna, Pasian tawh kisai siampi nasep hi taleh, maw, na khempeuh amah in a hih theihna dinga bang mihing a hih phot kul ahi ve. Praise the Lord. Amen. Tua mah bangah tuni in ah amah pen i siampi lianpen pa, Pasian kiang tun theihna dinga siampi nasep khempeuh a sem, Pasian kiang i tun theihna dinga siampi nasep thuciam lui khawngah gansi takna, maw taw, mehak biakpiakna cihte amah mah in hong sep kul. Tua pen amah in gansi taknate pen zang lo, amah sisan mahmah tawh ci ve Lai Siangtho sungah. Khatvei ama kipiakkhiatna in a tawntung kimang ahi ve. Ama sisan in a tawntung a kimang ahi ve. Siampi nasep a sem ahi ve mah. Bang hang amah thuciam lui khawngah gansi tusite in kum khat kimang ahi ve. Kum kikte kithoih, kithoih den ahi ve. Himahleh Jesu sisan in khatvei hong kipiakkhiatna in a tawntung a ding a kimang hi ci ve. Amen. Tua manin siampi nasep tuni dong a sem a, amah pen i siampi lianpen pa ahih manin direct a amah kiang i mawhnate pulak ding, i khelhnate pulak ding, i kisapnate pulak ding. Amah in, maw taw, i kikona pen amah in hong za hi ve. Amah in tua pen a siampi nasepna tawh bang ci, amah in hong maisak, amah in siampi na Pasian kiang hong sepsak ahi ve. Ahi na, amah in Pasian kiang hong thumsak, maw taw, hong maisak. Amah pen mawh lo hi, khial lo hi ci-a amah in Topa Pasian mai-ah, maw taw, hong pulak. Bang hang? Amah in a sisan tawh hong tankhia, a sisan tawh amah in hong lei zo. Tua manin ah amah siampi nasep, maw taw, Pasian mai-ah amah in eite pen mawh lo hi, khial lo ci-a hong lak tawntung ahi ve. A siampi nasep, Pasian tawh i kipawl theihna ding a amah mihing hihna, si le sa tawh, maw taw, amah in tuni dong a Pasian kiangah hong thumsak tawntung i cih tua hi ve. Palai nasep a sem i Topa hi ve. Praise the Lord. Tua manin ah i tel gige dingin ah Pasian khat om a, maw taw, Pasian le mite hong kilem kiksak thei Topa Jesu Khrist khat bek om hi ci ve. Amen. Tua manin ah tua hi leh Pasian khat, nih, thum bang om hi zenzen le pen palai bangzah kisam ding? Tam, nih le thum hi kisap kul ahi ve, maw taw. Ahi na, gente man Trinity te bang ahi zongin ah en to le, Pa, Tapa, Kha Siangtho, Pasian vive hi leh, tua le tua teng thum a kilemsak ding palai thum a om kul ahi ve, maw taw. Tua le tua Pasian, tua palai thum om khit takteh tua teng tawh mihing a kilemsak ding palai thum mah om kul ahi ve maw tawh. Palai guk bang kisam ding hi ve maw. Ahi na, Pa tawh, Ta tawh, Kha Siangtho tawh amau kikal ah palai sem ding khat kisam ding maw tawh. Pa tawh mihingte hong kilemsak ding palai, Ta tawh kilemsak, palai tampi kisap kul ahi ve maw. Ahi zong hih lai munah Lai Siangtho bang ci, Pasian khat bek om a ci ve. Tua Pasian khat bek tawh hong kilemsak kik thei pen Jesu Khrist khat bek om hi ci ve. Amen. Ahi na. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Tua ahih manin ah Jesu lo ngal a ding a Pasian kiang hong tun thei om lo ahi ve. Tua manin ah Timote masa lian 3 a neu 16na bang ci. Timote masa lian 3 a neu 16na. I biakna pen a thuthuk a thulian taktak ahihna thu hih bangin i thei hi. Mihing limpua in amah hong kilang a, a man taktak ahihna thu Kha Siangtho in kilangsak a, vantung mite in mu uh hi. Mi khempeuh tungah amah thu kihilh a, mun khempeuh amah thu ki-umin vantung amah kilato hi ci ve. Pasian mi banga hong piang maw tawh. Ahi na, i theih gige ding in ah Pasian pen mihing hong suak ahi ve. Maw, mihing hong suahna hang, a hang bang den a i gen ahi. Mihingte tang ding. A bawlsa mihingte pen sia ta, kisia ta, a sia ding hi ta. Hi mah leh amah in nuntak tawntungna a ngah kik theihna ding, hotkhiatna a ngah kik theihna dinga amah in, amah mi banga hong piang kik tawm ahi ve. Maw. Amen. Mi taktak den a i gensa mah in, mi taktak pen kua hiam cih leh Jesu bek om ahi ve. Tua man Pasian in hih a sia ding a bawlsa mite khempeuh a hotkhiat, a tatkhiat, a tatkhiat kik theihna dingin amah mah in hong tankhia kik ahi ve. Praise the Lord. Topa in telsiam mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. Tua man den a i gensa mah in ah Kawl lian nihna a lian 5 a neu 19na en suk leng. Tua ahih manin kote thugen bulpi in Pasian in mite mawhna ngaihsun nawn loin Khrist hangin leitung mi khempeuh le amah a kilemin hong bawl a, tua kilemna thu gen dingin kote hong seh hi ci ve. Maw. Ahi na. Pasian pen i theih dingin ah Jesu Khrist sungah Pasian om ahi ve. Amen. Amen. Pai ma, papi kin hom, papi kin. Praise the Lord, praise the Lord. Johan lian 14, a neu 6na bang ci. Johan lian 14. Amen. A neu 6na en suk le hang. Jesu in a man ama kiangah, keimah in lampi ka hi a, thuman le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung thei lo ding hi. Note in kei na hong theih nak uh leh ka Pa zong a thei na hi uh hi. Tua ahih ciangin tua kipanin Pa theihna a mu khinta na hi uh hi, a ci hi, a ci hi. Jesu lo ngal Pasian kiang i tun theihna ding lampi om lo. Jesu in bang ci, keimah in thuman, thutak ka hi, lampi ka hi ci ve. Jesu lo ngal Pasian tawh hong kilemkiksak thei, Pasian kiang hong tun thei bangmah om lo ahi ve. Kuamah om lo ahi ve. Tua man Jesu bek tuni-in ah Pasian tawh hong kilemkiksak thei, Pasian kiang hong tunkik thei pen amah bek om ahi ve. Praise the Lord. Amen. Hebru a lian 8. Hebru a lian 8. A neu Hebru a lian 8 a neu 7 panin suk ni aw. Den a i gen mah bangin ah Pasian bang hangin ah amah pen mi bangin hong piang tawm? Bang hangin Pasian, maw taw? Amen. Pasian bang hangin ah mi banga hong piang a, palai hong sem a, bang hangin Pasian mihing hong hihna tawh amah pen hong si, hong kigui, hong thokik? Tuni-in ah Pasian tua banga hong om kik theihna en khawm dih a. Hebru a lian 8 a neu 7 panin ah en suk ni ei. Thuciamna a masa kimang thei hileh thuciamna a nihna kisam nawn lo ding hi, ci ahi ve. Tua ahih manin Pasian in ama mite mawhsakna thu na gen a, Topa in hih bangin ci hi: Israel mite le Judah mite tawh thuciamna thak ka bawl ding hun hong tung ding hi. Amen. Egypt gam panin a paikhiatpih dingin a pu a pate uh ka khut tawh ka kaih lai-a amaute tawh ka bawl thuciamna bang hi lo ding hi. Amaute tawh ka bawl thuciamna zui lo uh ahih manin kei zong amaute ka don kei hi. Ahi zongin tu-in Israel mite tawh ka bawl ding thuciamna hih bang ahi hi. Amaute sungah ka thukham ka guang ding a, amaute lungtang tungah gelhin amaute Pasian ka hi ding a, amaute pen keima mi ahi ding uh hi. A neu pen pan a lian pen dongin mi khempeuh in hong thei ding uh ahih manin, Topa thei in, ci-in a u le a nau le a mipihte kiangah kuamah in a hilh ding kisam nawn lo ding hi. A mawhna khelhna uh ah amaute ka hehpih ding a, tua bangte phawkin ka nei nawn kei ding hi, na ci hi. Pasian in thuciamna thak a gen ciangin tua thuciamna lui pen a bei-in a seh ahi hi. Tua a bei thuciamna pen a maimang ta ahi hi. Praise the Lord. Amen. Telsiam Topa in malkim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Pasian in Israel mite tawh a bawl thuciamna thak, thuciam lui i cih Moses tungtawna a bawl Sinai mual hi ta leh, Israel mite tawh a bawl thuciamnate, Lai Siangtho thuciam lui i cih pen thuciamna masa hi ve. Tua thuciamna masa pen bang ci? Israel mite in a mi Pasian, a mite in zui lo hi mah leh amah in tua pen beisak ding hi ta. A beisak theihna dingin bang ci? Amaute in ka thuciam zui lo ahih manin, maw taw, tua ni ciang thuciam thak ka bawl ding hi ci ve. Ahi na. Amen. Bang ci tua lai munah Egypt gam panin a paikhiatpih dingin a pu a pate uh ka khut tawh ka kaih lai-a amaute tawh ka bawl thuciamna bang hi lo ding ci, thuciamna thak ka bawl ding ci na gen khol lai ve. Tua bang thuciamna hi nawn lo ding ci ve. Tua ni ciang bang ci? Amaute sungah ka thukham ka guang ding a, amaute lungtang tungah gelhin amaute Pasian ka hi ding, amaute in keima mi ahi ding hi ci ve. Mi khempeuh tua ni ciang kei hong thei ding, a neu pen pan a lian pen hong thei ding ci ve. Praise the Lord. Amen. A mawhna khelhnate ka maisak ding, phawkin zong ka nei nawn kei ding hi ci ve. Tua ni thuciam thak a genna ah. Tua ahih manin thuciam thak a bawl tak ciangin tua thuciam lui, tua thukhamte pen a maimai a bei hi ta hi ci hi. Praise the Lord. Hih gen tak ciangin a bang, thuciam lui pen Jesu in a beisak theihna dingin amah in a sep, tua thuciam lui khempeuh hong sem theihna dingin amah mah pen mi bangin hong piang tawmin a mihing hihna tawh siampi nasep hi ta leh na khempeuh ah tua thuciam kiciamna masa khempeuh beisakin zui-in a sep khit takteh amah mah in ah tua thuciam thak a bawl theihna dingin bangci nungzuite tawh a nung, mawtaw, nungzuite tawh ni tawp ni ciang nekkhawm hong nek takteh bangci, khomun le lenggahzu tawh bangci thuciamna thak hong bawl kikin, tua thuciamna thak ah bangci, hih in keima si le sa ahih manin ne inla dawn un. Amen, amen. Hih in keima a kibua thuciamna thak ahi hi ci-in ah amah in thuciamna thak tua panin bawl ahi hi. Ama si le sa taksa tawh thuciamna thak bawl. Amen. Jesu in tua thuciamna thak a bawlpa pen tua thuciam lui Israel mite tawh Egypt gam pana a paikhiatpih lai-ah a bawlpa pen amah mah ahih manin amah mah in tua a maisak, a bei, thuciamna lui a beisak theihna dingin amah mah in sem phot. A zawh khit takteh tua thuciam bawlpa pen a sih kul ahi ve. Aina, amah si kei leh tua thuciam lui pen bei cih om thei lo ding a, mai cih om thei lo ding ahi ve. Ahi zongin amah mah a sih phot a kul ahih manin, tua ahih manin ah Pasian in ah tua thuciam lui a beisak theihna dingin mawk beisak thei lo. Bang hang? Pasian pen thuman Pasian, a zuau lo, a zuau thei lo Pasian. Titus a lian 1. Titus a lian 1. A neu 2na in suk lehang. Titus a lian 1 neu 2na. A lian 1 neu 1 pan 3 dong in suk nei. Pasian sila Jesu Khrist sawltak ahi keimah Paul in thu zuau a gen ngei lo Pasian in ci ve. Thu zuau a gen ngei lo, a gen, thu zuau cih mah a gen thei ngiat lo Pasian in tangtawn pekin thu hong ciamin a hun hoih a tun ciangin thuhilhna tawh a hong kilatsak nuntak tawntungna thu lametna tawh Pasian teel mite upna le thuman thutak a theihna uh ah biakna thu tawh kituakin a khan semsemna ding thuhilh dingin eite hong hon Pasian thupiakna tawh nasep hong kipia ahih manin ci ve. Hih lamah ka gen uh pen bang, thuzuau a gen ngei lo, thuzuau a gen thei lo Pasian ci ve. Pasian in ama kiciamna, thuciamna masa beisak ngiau ding. Mawtaw, beisak ngiau leh pen amah pen a zuau Pasian hong hi ding ahi ve. Ahi zongin bangci, thuciamna masa mawk beisak ding, amah in tua ama thuciamna palsat loin, zuau loin, amah in a beisak theihna dingin bangci, amah in hong semin hong zawh khit takteh Lai Siangtho sungah Jesu in bangci, hih thuciam thukham khempeuh, Moses thukham khempeuh, mawtaw, bei lo ding, maimang lo ding, khat samzang ciah nangawn mawtaw, a tangtun loin bei lo ding hi ci ve. Tua manin amah in ah tua kiciamna khempeuh, Pasian thupiak khempeuh pen, Thuciam Lui cihcih Lai Siangtho, tua khempeuh a zawh khit takteh zo bek hi lo in ah, a beisak theihna dingin ama nuntakna mahmah hong si ahi ve. Tua sihna in bangci, tua Thuciam Lui a beisakna ahi ve. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Topa'n telsiam mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. Hebru lian 9, a neu 14na panin suk ni. Amen. A tawntung Kha Siangtho hangin Pasian tungah cingtak biakpiakna dingin Khrist in a piak a masa sisan in na tam semkhia zo zaw ding a, a nungta Pasian na a sep theihna dingin bangmah in a kimang lo nasepna panin ama sisan in a lungsim hong siangsak ding hi. Amen. Thuciamna masa in a huamkhak mite a mawhna panun a suahtak theihna ding uh ngeina om pen a sisuak khinta ahih manin Pasian sap mite in a ciamsap tawntung thupha a ngah theihna ding un Khrist in thuciamna thak a hong vaihawm ahi hi. Praise the Lord. Amen. Hih lai munah bang ci ta, Thuciam Lui sunga Pasian i del gupna ngah mite zongin Pasian kamciam nuntak tawntungna a ngah theihna ding le Pasian khapsa ngah ding gamluahza khempeuh zong a ngah theihna dinga Jesu in ama nuntakna, amaute, mawtaw, amaute Thuciam Lui sunga mi siangthote in zong a ngah theihna dinga amah in bangci thuciamna thak hong bawl hi ci ve. Tua le Thuciam Lui bei ahih leh Thuciam Thak a kip theihna dingin bangci, neu 16na ah, mi khat in a sih khit ciangin a gamluah dingin a deihpa, a deih palai-in ciamteh in a koih leh a lai bawlpa a sih phot ding kisam hi ci leuleu ahi ve. Aina, tua manin tua gamluah ding khempeuh Pasian in a seh khit takteh amah mah gamluahza, Jesu pen mi banga hong pianna hangin amah in Pasian hihna khempeuh, Pasian zia khempeuh, Pasian neihsa khempeuh mawtaw, amah mah in a luah ding a seh amah ahi ve. Amah mah kam thuciam bawlpa a sih khit takteh amah a luah ding a ngah ahi ve. Ahi zongin tua thuciam bawlpa bangci, a lai bawlpa a hin laiteng tua lai kizang thei lo a, a sih khit ciang kizang thei bek hi. Praise the Lord. Amen. A telsiam Topa in malkim khat ciat thupha hong pia hen. Tua manin Pasian in ama mihing hihna tawh tua Thuciam Lui a beisak theihna ding amah mah pen ama mihing hihna tawh a sih phot kul. Si kei leh pen tua Thuciam Lui bei ngei lo, tua kiciamna pen hing ding ahi ve. Ahi zong amah a bawlpa mihing hihna tawh hong sih takteh tua Thuciam Lui bei ci ahi ve lai munah. Ahi zong amah a bei takteh tua aman a ngah ding a seh mipa kua, tua Jesu Khrist tungah seh khin men, tua gamluahza khempeuh, Pasian hihna khempeuh amah mah in a luah theihna dingin amah mah mihing a hong pianna in amah in na khempeuh amah kiang mah tun a, amah Jesu in nang le kei zong tua gamluahza i ngah theihna dingin amah mah in eite in ah Jesu Khrist tawh Pasian gamluah khawm, Pasian gamluahza a ngahte hi ve. Ahi zong tel gige ding a bang, tua Jesu pen i Pasian, i Topa hi ve. Amah pen Pasian in Mata. Amah kiang, amah kiang, amah mah kiang a tun theihna dingah amah in palai hihna tawh na khempeuh hong sem ahi ve. Dena i gensa mah, Jesu in amah ni tawp ni ciangin ah na khempeuh a sep ding khempeuh a zawh khit takteh, kei peuh amah in bangci a Pasian hihna pholak pan ding ahi ve. Tua masiah pen amah pen Pasian i theih gige ding a, amah pen vanglian Pasian, amah bek mah Pasian ahi ve. Ama sungah Pasian ahi hihna om. Amah pen Pasian lah hi, mihing lah hi i cihcih tua ahi ve. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin ah, dena i gen ahi Kawlian nihna a lian 5 neu 19 ah Pasian pen Jesu sungah om ahi ve. Ni tawp ni takteh amah in sep ding khempeuh, Pasian sawlna khempeuh, a tavuan khempeuh a zawh mang khit takteh, na galte khempeuh na khenuai ka ngak mateng ka taklam khunah na tu in a cih mah banga a zawh khit takteh, mata, amah in a palai hihna pen nusia dingin ah, a palai hihna pen bei dingin ah, zang nawn lo dingin ah, tua ni takteh amah in bangci, kei pen Pasian ka hi ci hong pholak ding ahi ve. Himahleh i tel gige na, Jesu pen Pasian taktak, vanglian Pasian taktak lah hi, mihing taktak lah hi i cih i theih gige ding tuni-in ah a telsiam Topa in malkim khat ciat thupha hong pia hen. Tua manin ah Piancil a lian 45 a neu 4-na. Tua ahih ciangin Joseph in a sanggamte kiangah, ka nai-ah hong pai un, hong thum ing, a ci hi. Amaute nai-ah hong pai uh hi. Amah in, kei pen Egypt ah nong zuak uh na sanggampa uh Joseph ka hi hi. Tuni ute naute, Joseph bangin ni khat ni ciangin Jesu in bangci, Joseph in a sanggamte kiangah, kei pen nong zuak uh Egypt gamah, amah in a sanggamte kiangah midang banga kibawl a kigen lo ei mah hihna. Ahi zong ni a tawpnate amah le amah kipholakin, kei Joseph, na sanggampa uh Joseph ka hi hi, ci hi. Tua mah banga ni tawp ni tak ciang Jesu in a palai hihna khempeuh a zawh khit takteh sep ding khempeuh, Pasian sawlna khempeuh, Pasian nasep khempeuh a zawh khit takteh, en un, ka khut ma pawnte, ka khe ma pawnte en un, kei, keimah na Topa Pasian ka hi, hong ci ding ahi ve. Thomas kiangah bang ci, ka khut ma pawnte en in, ka pangpi pawnte en in, hong um lah nawn kei, um taktak in, a cih mah banga, Thomas in ka Topa le ka Pasian a cih mah banga, ni tawp ni takteh nang le ken zong eite hong bawlpa i Pasian, tua Topa a khut ma pawnte, a khe ma pawnte mu ding hi hang a, eite hong bawlpa i mit mahmah in mu ding hi hang. Tua manin ah i tel gige ding ah Jesu pen tuni in ah amah pen Pasian a tuam a om, Jesu a tuam ci lo a, amah mah i Pasian i Topa hi a, na khempeuh amah eite ading kicing hi. Amah sung na khempeuh kicing a, amah i neihna le kisap dang bangmah om nawn lo. Lunghimawh kei un. Keimah lampi ka hi, nuntakna ka hi, thuman thutak ka hi, thawhkikna ka hi hi. Kei sung lo kuamah Pa kiang tung lo ding a cih bang tuni in ah ka nung hong zui un a cih bang tuni in ah eite lunghiang lo in Jesu lo ngal eite neih dang nei lo a, Jesu lo ngal eite honpa dang nei lo a, tontanpa dang nei lo a, Pasian dang to dang nei lo a. Tuni in ah amah pen Joseph bang ni khat ni ciang keimah na Topa, na Pasian ka hi hong ci ding hi. Amen, amen. Tua man Johan a lian 8-na sung bang ci, I am that I am. Moses kiang kilang keimah a kicipa keimah ka hi a cih bang, Jesu in tamveipi tak ama Pasian taktak, Israel-te Pasian, Moses kiang kilang, Abraham Pasian, Isaac Pasian ka hi, Abraham pianma keimah ka hi a cipa ka hi. Tamveipi tak mah amah in Pasian hihna gen. Pasian bekin mawhna maisak thei cih bang, amah mah in Pasian hihna khempeuh amah mah in gen tawntung. Khat veivei ciangin Pasian hihna zong gen lo zelin keimah in bangci, a pala hihna tawh, mihing hihna tawh thu gen zel ahi ve. I telkhelh lo ding, amah pen Pasian lah hi, mihing lah hi. Pasian khat bek om a, Pasian le mite hong kilemkiksak thei Topa Jesu Khrist bek khat bek om hi. Tua Pasian khat bek pen mi banga hong piang, tua Pasian pen Jesu Khrist. Tua Jesu Khrist pen mihing, Pasian lah hi, mihing lah hi ci. Tuni-in ah i theih gige leh tuni-in ah tua Jesu pen i Pasian lah hi, i Topa lah hi, maw taw, i sanggampa lah hi, mihing taktak, nang le kei a khial khinsa, a sia ding, a hoih a hong bawl kik, nuntakna hong piak kik theihna ding Pasian mi banga hong piang. Pasian in nang le kei ama lim le mel sun ding, amah tawh kibang dingah hong bawl kik theihna ding, hong bawl theihna dingah amah mah mi bang piang, hong honkhia i Topa Jesu Khrist i cih i tel dingin ah Topa in malkim khat ciat thupha hong pia hen. I tan ciat dingin Topa in malkim khat ciat thupha hong pia hen la, i theih gige ding, i tel gige ding tuni-in ah Jesu pen a tuam hi lo, Pasian a tuam om ci lo-in ah Pasian, tuni dongin tua Pasian, tua Jesu ahi. Jesu pen zan ni tuni a tawntung kikhel ngei lo ahih manin ah amah pen i Pasian lah hi, i Topa lah hi. Maw, tua ahih manin ah amah zui lung, amah muanglak ken, lunghiang ken. Tuni-in amah bangbang piang ta se leh i nuntakna sungah, bangbang nawk ta se leng, maw taw, i si a, i hing a, ahi zongin amah a hi hang i cih mah bang tuni-in ah, tuni-in i Topa tua Jesu Khrist, eite Pasian, amah sim loh Pasian dang om lo, To dang om lo hi. A kipat cil a om i Pasian amah ahi hi. A kipat cilin thu om a, tua thu in Pasian a cih mah, amah pen, amah lo a, amah om kei leh eite zong om nawn lo ding. Amah om kei leh bangmah na khempeuh kisia mang khin ding mah. Amah hang bek a nuntakna, lametna na khempeuh a nei theih manin tuni-in ah amah nungzui ding hang. Amah thupiak bang nungta ding hang ci. Tuni-in ah amah pen Pasian lah hi. Maw taw, mihing lah hi. Mihing hihna zong khentel ding, Pasian hihna zong khentel ding. Ahi, amah pen a tuam ci zen lo, amah khat bek. Ahih manin ah Pasian mi bangah hong piang cih i theih gige ding. Pasian mi bangah hong piang, a tuam lo, khat, pum khat, sa khat hi cih tuni-in tel ding. Topa in malkim khat ciat thupha hong pia. I tan ciat ding Topa in malkim khat ciat thupha hong pia la, Topa in i gen khempeuh minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Amen.